Assalamualaikum, di dapur Bunda Santi lagi. Di video kali ini Bunda akan berbagi resep kroket pisang isi keju mozzarella. Nonton videonya sampai habis ya, jangan lupa like, komen, dan subscribe. Terima kasih. Bahan-bahan dan cara membuat sudah tertulis di video ya.